Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, mac 2017, cónibaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Mongdur uttore Tomburur elakar mazé border guard fulice Rohingya ókkolottu Bangla simor elzam di thiañ luwat asé. 9 October baade Bangladecor mazé aiccé dé Rohingya refugee ókkolore Bangladecor gobormente gona cúru goijjé. Mongdur doine Rohingya ókkolore noiya gorí zulum gorí thiañ luwa arekkán cúru goijjé. Mongdur uttore Cúdardiyar mazé hókumote elan dedde, kaiyekar mazé dorhás diyaré gór bañdibálla Rohingya ókkolore. Mongdur uttore Ayussoror Óicoromu Salamotullaye Rohingya ókkolore bisar gorí dibo hoi thiañ loi baadeyó gorí noder, ziyánolla fulice aái fottí din tong gorér. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Tomburur elakar mazé fulicor bole ókkole farar mazé goliyaré Rohingya ókkolore Bangla sim estemal goré hoi fúañti aniyaré dóriyaré endila Bangla sim golai di thiañ foicá ehón arekbar luwa cúru goijjé. Giyóde 4 din ageyó mari dóri Rohingya ókkolottu thiañ loiyé. Fulic hítar nam Cóute ar uggúa Jobbu. Bangla sim golai di thiañ loiyé dé ek nomborot Iliyas, bafor nam Ibrahim, ibáttu 3 lak thiañ Borma thiañ, híya baade 600 thiañ Bangla thiañ accíl, iín ó loi félaiyé. Ar híbareyó maradóra goijjé, ar híbar uggúa zérfuareyó beca beci maradóra goijjé. Lasottu farar maincé hotábattára hoói baade 3 lak thiañ loiyaré híbare súrai loiyé. Yá baade ar uggúa Saiful Alam, bafor nam Islam, ibáttu 2 lak 50 házar thiañ, yá baade duwá rata kuraiyé loiyé. Endila fottí din farar mazé goliyaré manúic ókkol ze muntu foijjé hítare honókkan bahana di héndila thiañ foicá lo ar maradóra goré zendila mone hoó héndila gorí thiañ foicá lodde híyan tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Ehónor októr mazé ziín Bangladecor mazé Rohingya refugee ókkol Teknaf elakat, Koksbazar elakar mazé aiccé, híinore Bangladecor gobormente arekbar goner. Gonibar fúañti fúañti hítarattú fottí ekzonottú ek kofi fotó hítara mari lor, híya baade fottí ekzonottú nizor fingar adde nam garam iín ó lekí lodde yían zana giyé. Yá baade Rohingya ókkole ehón foijjonto híin hondila sarán gorédde, kiyólla gorédde yían zani nofaré. Mongdur doine asé dé Rohingya ókkolottu ehón hókumote arekkán thiañ loibálla buliyaré noiya rasta banaiyé ziyán yar agottú NVC kard noloilé biya cádi gorí nofaribó, ar biya cádir mazé honó mela cóba gorí nofaribó, hén hoiyaré order dil. Ehón zibá Mejjí Cóngor Remu asé, híte fottí ekkán melar mazé 60,000 thiañ dóri loilé mela gorí farer. Ziyánolla sirif thiañ loibálla buliyaré rasta híyan banaiyé dé híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Yá baade ze honó októr mazé Rohingya ókkolore honókkan diya forer, bolazuri gorá forer hén hoilé endila gorom order de. Lasottu gorom order híyan thiañ foicá dilé ódode fúañti fúañti fúrai félai fare dé yían Rohingya ókkole zani faijjé. Zedún order Borma gobormente Rohingya ókkolor uore goré, iín sirif monzokka order Rohingya ókkolore goré dé. Zendila Natalar Moge foijjonto Rohingya ókkolore endila order diyaré honókkan goríbolla saádde óile gorí fare dé yían Rohingya ókkole zanaiyé. Mongdur uttore Cúdardiyar mazé hókumote Rohingya ókkolor áta elan gorá far espikar loiyaré ziín górbari báñgi giyé goi ar gíra bera ziín niki báñgi giyé goi híin noiya gorí goríbolla, noiya gorí gór bañdíbolla, maáyekat dorhás dibolla buliyaré ítara espikar loiyaré elan gorí diya far. Ziyánottu Rohingya ókkol hane nofúne dé yíanolla ze honó order espikar loiyaré hane hane rasta rasta guzoriyaré dedde héndilla sóbut óiye. Ze zagar mazé Rohingya ókkole order baáre niyác félai nofarer, héndilla zagar mazé héndilla gorí espikar loi awaz di rasta rasta guzorai guzoraiyaré gorédde híyanor ekkán bicí dhoóñr moksód táibo dé híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Yá baade aró híin beggúlun goríyaré rasta kúlaibolla NVC kardor Rohingya ókkololla ziyán foóila plan goijjé dé híinor mazé Rohingya ókkol nobazilé híin furan óile noiya gorí arekkán plan goré ziyán foittó din Rohingya ókkolor uore 1 minit baade baade kanun ókkol bodoli bodoli Rohingya ókkolor sáte endilla hálot ókkol Ruáingattú dekíti dekíti, goittí goittí zana ói giyói de yíanolla bóliyaré ze honó calor mazé félai nofaillé, héndila hodún hítarar din wafadar ókkol zaga zaga fara fara din banai raikké, hítara foila cúrur mazé hókumotor calor mazé fori zagói, zendilla NVC card ehón ziín loiyé híin beggúlun hókumotor wafadar tabbe ókkol de yían pakka gorí zana giyé. Mongdur uttore Ayusor hoóde fara yíanor zimmadar óicor Mu Salamotullaye yar agottú samaji femili mamala ziyánore farar murobbi ókkole cán gorí dil, yá baade ar edda hottú mamala híanore ódode keñsa gorí baade óicor Mu Salamotullaye ze maiyafua íbar mamalaré cán gorí dibou buli hoiyaré 7 lak thiañ loil, ze maiyafuar nam Má Cekutara, bafor nam Muhammad Alam. Yá baade maiyafua íba loiyaré ziba mamala accíl, íbar nam óilde Muhammad Ayub, bafor nam Abu Cama. Mamala yían keñsa rakí diyé yíanolla bóliyaré ehón foittó din hókumot aiyaré ítara dunú femiliré becá becí tong gorédde hían farar maincé zanaiyé. Aró farar maincé cíkayot dedde ze honó mamala farar zimmadar hísafe goríyaré fúrai diya foredde héndila mamalaré baizá rakíyaré héndila hókumot gólibar farar mazé aiyaré perecan goríbar mouka banai raikké de yíanolla bóliyaré farar manúic bec issá becá becí perecan adde. Ocántir mazé asé de yían zanaiyé. Yá baade óicor Mu Salamotullar fúañti aró kissú farar manúic ókkole sáñt diyaré héndila ham ókkolor mazé bol diyaré aró mouka dedde yían farar maincé zanaiyé. Ek nomborot Ayub, bafor nam Abdussalam, dui nomboror mazé Nurul Amin, bafor nam Huson, tin nomboror mazé Soiyed Alom, bafor nam Besa Ali. Ítara yó ódode óicor Mur fúañti héndila hóraf hamor sáñt diyaré honó mamala farar mazé fúraito nodedde yían farar maincé cíkayot diyé. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró neye neye hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.